Yaꞈ nyi a poˍ teˇ law yuˬ veu laˇ leh le, hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ suhˉ awˬ ka k'oˆ ve a poˍ ehˉ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ le, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo te mi te caˇ paˍ teˇ yehˬ cawˬ ve ceˇ. Te mi te caˇ paˍ chi teˇ yehˬ chi awˬ le awˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ chi awˬ le bawˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ le, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ caˇ caˇ k'o zuhꞈ a ve ceˇ le. Awˬ pa geh awˬ te mi maˇ g'a te ceˇ. Yehˬ chi teˇ yehˬ chi awˬ le awˬ e maˇ cawˬ ve ceˇ le, awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ hu a ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ chi shehˆ g'aˇ le yaˇ paˍ teˇ teˇ mehˍ le hk'e te leh, yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ chi kaꞈ awˬ pa geh awˬ maˇ g'a ga ceˇ le, maˇ na yuˬ puiˉ bawˬ jaˇ ve ceˇ, caˇ caˇ k'o zuhꞈ ve le teˇ nyi le le kaꞈ, awˬ pa kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ naˉ le. Yawˇ k'o kanˉ hkeuꞈ ve le yaˇ te caˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ law k'o bawˬ ve le kanˉ maˇ te caˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ pa chi kaꞈ dawˇ maˇ leh dawˇ haˍ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, awˬ to kaꞈ naˬ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ le awˬ pa kaꞈ le te mi te caˇ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ hkui tiˉ naˬ leh le naˬ jaˇ leh suh ve ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ naˬ jaˇ htaˇ le awˬ yaˇ paˍ htaꞈ kuˬ ve ceˇ le, yawˇ maˇ hpehꞈ awˬ hehˉ dawˇ leh awˬ yaˇ paˍ kuˬ ve naˉ le. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ awˬ haˉ laˬ haˉ laˬ awˬ pa tawˇ teˇ peuˬ hto aˉ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. A pa k'oˆ leh, a pa k'oˆ leh, a pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, oˇ ti mi hk'aw a pa awˬ suhˉ awˬ ka duˇ tuˬ a ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ hui ca duˇ yuˬ e mehˍ k'oˆ leh le awˬ pa chi yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ peuˬ aˉ leh kaꞈ shaˉ leh ve ceˇ mehˍ. Yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ kaꞈ le chi hk'e g'a k'oˆ kaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa suh leh awˬ pa duˇ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ jeˬ daꞈ leh le ti mi hk'aw awˬ pa awˬ suhˉ awˬ ka hpu shi duˇ tuˬ aˉ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ hteꞈ duˇ ve ceˇ. Teˇ nyi duˇ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ, nyiˇ nyi duˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ceˇ le ti mi hk'aw le. Shehˆ nyi k'awꞈ k'aꞈ duˇ kaꞈ le teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ g'awˬ taˍ duˇ leh le mvuhˇ hpeuꞈ hk'a geh kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ le, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ suhˉ awˬ ka ti mi hk'aw duˇ tuˬ aˉ laˇ ve a mawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve ceˇ le. Ti mi te caˇ paˍ chi yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ kaꞈ le teˇ nyi teˇ nyi duˇ kaꞈ maˇ mawˬ leh le, awˬ viˉ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ chi awˬ nyi awˬ naˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a pa meh awˬ suhˉ awˬ ka ti mi hk'aw duˇ tuˬ aˉ laˇ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ a mawˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ nyi duˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ a mawˬ maˇ cawˬ caweh ve leh k'oˆ leh le, yawˇ hui awˬ pa awˬ suhˉ awˬ ka duˇ tuˬ aˉ laˇ ve, duˇ hpfuhˆ nyi ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ mawˬ leh le, hk'e te hk'e te leh ti mi k'awˇ a ve kaꞈ g'a uiˍ jaˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e te leh le hk'e te leh awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve, Ti mi k'awˇ te a ve kaꞈ g'a uiˍ jaˇ-oˬ hk'e k'o, sa maˇ te keu piˇ a k'oˆ ceˇ le. Sa maˇ g'awˬ te keu piˇ a leh sa maˇ miˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Daꞈ daꞈ jaˇ leh sa maˇ k'awꞈ awˉ hawˇ leh laiˉ ha pa hk'awꞈ nawˉ le hpu kaꞈ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ mui a leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve, Awˬ nyi paˍ-oˬ k'oˆ ceˇ, a pa awˬ suhˉ awˬ ka ti mi hk'aw duˇ tuˬ aˉ laˇ ve k'oˆ ve chi ve yoˬ leh mehˍ. Nyi hui te caˇ puiˉ piˇ dawˇ leh le awˬ pa chi hk'e k'oˆ aˉ laˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ mui a leh le teˇ geh mui a leh naꞈ uˉ chi hk'e te daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a poˍ ehˉ chi teˇ law hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le a hk'e le nga e nga e maˇ g'a ceˇ. Ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le g'a hkeuꞈ ve yoˬ le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui shu caˇ kuiˬ nyi ve law k'o le, shu g'a caˇ ve hk'e le maˇ g'a caˇ k'o, g'a meuꞈ jehˇ laˇ ceˇ mehˍ le, pa G'uiˬsha-ehˍ g'a meuꞈ jehˇ laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu te kuiˬ awˬ nyi ve law k'o le, shu te ve hk'e le neˇ hui te caˇ ve law k'o, neˇ hui kaꞈ shu caˇ ve hk'e le g'a caˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A poˍ ehˉ chi teˇ law kaꞈ le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le nga e nga e g'a veu laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw nga e jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ te g'a veu laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hui hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a ve htaꞈ pa taw le awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o a poˍ ehˉ chi teˇ law kaꞈ le ngaˬ hui maˇ bawˬ leh te caˇ puiˉ ve law k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve tuꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a caˇ ve kaꞈ le nyi hk'aˇ suh ve le. Awˬ lawn k'o, neˇ hui coˇ caˇ leh hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui te g'a ve htaꞈ pa taw, g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ a poˍ ehˉ chi teˇ law yuˬ veu laˇ leh le hk'a e leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ g'aˇ le le g'a ga กด subscribe, กดไลค์ กดแชร์ leh le, cuˬ lo k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hiˆ a laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ le le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, cuˬ lo k'oˍ ehˉ g'a ga hiˆ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.